Iko-konektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Sabi kang nadangog kong barkada. May pagibo ako. Si Ramsa. Maray niya ako ang kaagahon kanduang ini. Ay, maray na agne. Webes ngunyan tabi. St. Jude. So gabos na devotos tabi dyan ni St. Jude ha. Pasalamat kita sa kay St. Jude sa mga intersesyon. And siyempre, anong man ang kasiributan, mahal na amang Diyos dapat permitang ipigpaenot yan sa gabos. Happy birthday man po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Tingog Kanbanwaan na tabi, sundo kitang alas 10 ta Huwebes. Pag Huwebes baga nakakasabay niya to pag 10 to 10:30. Yaon ng PhilHealth. Kaya hanggang 10 o'clock sana kita sabay ang bilog na tropa. Ako po si Pio Fernandez. Good morning! Diyan sa satuloy mga parantabay. Enot na ang nag-text ining si 2154. Yan! Una na ako nag-text sa'yo kasi kahapon ako ang ika-12 nag-text sa'yo. Di na ako nakaabot sa load kaya ngayon ako ang unang text. Kahit kalati ng 100. O ano tabi ining number mo? Ining si Kwan, anong gamit mong number? Ining si 2154. Ang 975, smart ba yan or globe? O sige ta, tawan taman ining load. Ano, tabi, nasa tuwa yung mga parantaba. At least igwang nagdangog tulos, ano? Nag-text tulos. Ano po ining number mo ha? Ining last 4 digits na 2154. Ne, anong number ini? Smart ba ito? Barkada ko ugmahon. Kapihada ako dyan, pade. Dangog ko na naman sa apod mo. Halos sa nangaya. Morning, tabi. Morning. With the addition, sa paglaog ni Senador Abogado Marcoleta Padingnal. Ako binoto ko siya, bakong sa karaw ha. Binoto ko si Senador Marcoleta with the infusion ni Senador Marcoleta diyan sa upper chamber sa Senado. Nahiling niya to kasuhapon. Although day ko tabi na bilog so debate baga. Manungod sa kung idediretso o kung ano so magiging naging desisyon kan Senado manungod sa impeachment baga kontra kay BP Sara Duterte. Now, with the infusion ni Senador Marcoleta, kasuha po naging witness po ang bilog na Pilipinas kung paano nagkaigwanin at least introduksyonanin high level in a sense na proceedings pag binaralyuhan na tabi nin kumbaga pahayag o partisipasyon Padingnal na kanakaaging mga taon pinag-iidaw niya to ngunyan sa pag-introducir, paglaog ni Marcoleta, tibaad lamang maglangkaw na kumbaga, level kang diskusyon sa Senado. Dahil taman ang pig-iidaw tang maray kunta na siguro nagakaperat sa paradangog niya tuungon yan, inabot pa man itong ira
nayaon nga na ito. Sabi ko para ehemplo ta, number 1 na permi si Senadora Miriam Defensor Santiago, the likes of Senador Joker Arroyo, Senador si Tata Ponce, ang legal counsel ngunyan kan Malacanang, Teofisto Gingona, Rene Sagisag, among others, tabi si isay pa Raul Rocco, our very own kababayan from Camarines Sur. Si isay pa among others, although ito talagang pinag-iidaw ta, sabi na nga ni wisdom wise and statesmanshiply wise, itong sa mga grupo ninda an sana and dapat kunta na anyaon dyan ngunyan minakompuesto kan Senado. Kaso nakaagi bagang 19th Congress, tama ba? Yung 19th Senate, buda sa mga previews, pasintabi sa mga yaon man dyan na mga nagboto sa kanya-kanya man na pinili na senadores. Iba ang dalagang kan diskusyon, medyo hababa ang kunyan ang kumbaga integridad or hindi basta kulang bako. Now, with the introduction ni Senador Marcoleta, so level of discussion kaswapon sa debateng nahiling ta, at least naka-introdusir giraray ning decency na ang hururon tabi is full of wisdom and dapat kung ikatabi madebate ka sa the likes of Marcoleta, Cayetanos, among others, dapat igwa kanin nakakanigong hararom na wisdom, both logical and legal, and siyempre dapat rationable katabi. Tawag ko ka mong ehemplo, ka nag-interpellate nagkaperang senador, si Senador Risa Ontiveros, kay Marcoleta. Mahihiling nindo, si Senador Marcoleta dai naghahiling sa kodigo. Si Senadora Risa Ontiveros, pardon the word, sa mga nagboboto kay Senadora, nangamote. Natuod kita ka ito, panahon kan dai pa dyan si Marcoleta, na ang level kan diskusyon is more on emotions and political, lacking more, kulang nin maray sa logical wisdom as in sa legal backing. Bako, bata kan saro, nahiling ko pa ding may nahiling ako sa Facebook. Subado ni Senador Senador Robin Padilla, may mga burda. Ta statement da ito, apaburdo man sa mga nagtitirios na apektado kan giyera sa Gaza. Mariusip, no? Nahiling ni dito. Hindi kung may nakahiling ka ito sa Facebook or nabalita ito, pardon my ignorance, tabi ko nabareta ito sa TV, may mga burda subado ni kunya ni Senador Robin Padilla, the top-notcher senator. By the way, segue lang yan tabi. Now, medyo naurog makita ta. Pinagdibatehan baga kasuhapon, so ito nga ning sumanungod kay BP Sara. Ngunyan, nagdesisyon baga ang Supreme Court. Dahil nindo ma-misinterpretar, ako ay for one, personalmente, gusto ko kunta na mapangyaring magkaigwa na ning kunyanin trial sa Senado, tanga ning maarama naman mananggad kung ano ang katotohanan. Because that is people's money, millions and millions of pesos, and in question ngunyan kung ginamit nin tama kan Vice Presidente sa irarom kan confidential funds na pinag-apod. Yan. Kung tama sa paggamit, people's money yan. So dapat talagang magkaigwanin na trial, tanganing maaraman ta, because
that will be the only venue na matatapos na ang political discussion digdi sa Pilipinas kung baga mananggad ginamit nin tama o dai iyan na pundo kan gobyerno ni BP Sara Duterte kan siya sekretaryo kan departamento kan edukasyon since gamit kan opisina niya bilang vice presidente itong confidential funds. Kaya lang we should submit we should submit to the wisdom kan Supreme Court. Kaya nga ni Supreme Court iyong pinakahalangkaw na korte na minadesisyon kan gabos na animosidad, kan gabos na issues digdi sa satuya, be it legal, lalong-lalo na kung legal, not more on political matters, pero legal. And remember, ang Supreme Court is the last line of defense kan demokrasya. Takun maglaog sa satuya ang kaugalian, buda itong sabi na nga ni perception o pagtubod na pagbako pabor sa to ang desisyon kang Korte Suprema which is the last bastion of justice under the democratic setup kang Pilipinas. Kung matuod na kita na permitang babatikos asin dai kita minasunod sa desisyon kang Korte Suprema because ang desisyon kang Korte Suprema halimbawa bako susog sa interpretasyon niya to kan lay asin bako susog sa kagustuhan niya to politically and individually permitang babatikuson ang Supreme Court maabot ang panahon itong last line of democracy mawawara na yan ang masunod kaan anarkiya. Yan. Pakurusugan na sana, pisikal, kariribukan, kung sisay ang dakol na tawo, kung sisay ang makusog, anarkiya na nga ni because nag-crumple down na so pagrespeto niya to sa institusyon kan demokrasya, last line of democracy which is the Supreme Court na pagbako uyon sa gusto tang madangog na desisyon susog sa satuyang interpretasyon individualmente kang lay dai na kita mapasumiter tabuga digdi tabuga duman akusar sa mga justices nabakal sa mga justices pro Duterte sa mga justices pro Marcos sa mga justices rally digdi rally duman what will happen tabi mahiwas iyan na arog ka na pag-iisip magkakaigoning snowball sundo na dainang irerespetar na ano man na desisyon kang korte ang luwas kaan survival of the fittest. Yan. Bako ng lay ang makunyan, bako ng lay ang marinar kundi kun sisay an maringgis an maisog may puwersa. Kaya ipigdiribatehan baga sa Senado may desisyon na baga ngayon sa Supreme Court. Dapat makunya kita magpasumitir. Dawa bako susog sa kagustuhan ta and dawa bako susog sa gusto tang interpretasyon kan lay sa pagtubod niya to na ito ang dapat na interpretasyon, mabow down kita sa authority po kan Supreme Court. Maski gusto tanatabi na i-trial si BP Sara ta si Simon Mananhabo. Ako personalmente, gusto ko na atat na kung mahiling sa mga senadores niya to na nakaroba. Ito bagang supula na costume nin mga justices and atat na kitang madangog sa mga argumentos legal and grabe na ang satuyang yearning na ano baga talaga dapat bang papanimbagon si Sara Duterte? O grabe na sa tuyang questions. Although, kay puwantang mag-bow down sa Supreme Court. Taan, sabi kan Supreme Court, nasubrahan, igwa po ning nabalgar, duman sa basic rule na dapat daay ka magsangat ning impeachment proceedings kontra sa si isay man na impeachable officers under the Constitution, Presidente, Vice Presidente, and
pardon, iyon lang ang narurumduman ko. Igwa pa gayon din iba na mga impeachable officers. Ang sistema kaya dyan, susog sa lay, dapat dahil ka magsaangat nin impeachment proceedings, nin sobra sa sarong beses yata ito sa laog ning sarong taon. Ngunyan, so desisyon kan Supreme Court, pinasimple sa naman tabi, dahil mapupwede ining impeachment na inita, nakasangat na kamo ning sobra sa saro. Although, ang sabi kan, dahil managtaram sa Supreme Court, na so akusasyon kay BP Sara Duterte, daing sabor, dahil man ka nagtaram sa Supreme Court, dahil man nagtaram ka sa Supreme Court, ang pinagbasehan sa nakan Supreme Court is the procedural aspect. Suminobra lang sa sarong beses na magsaangat nin impeachment proceeding kay Sara Duterte sa laog ning sarong taon. Kaya sabi kan Supreme Court, kung gusto ngay nindo, halato nindo next year, February. Dai po nagdot-dot sa Korte Suprema sa merito kan kung ano supig akusar kay BP Sara Duterte. Ang pinagdesisyonan kang Korte Suprema is yung sistema kan pag-file. Procedural matter. Arog kan so nangyari. Kaya dapat sunodun ito. Dahil man baga pinagtaramkan Supreme Court na daing sabor so akusasyon, ang tinaramkan Supreme Court, procedurally, igwaning flaw. Yan. Kaya, ito baga so pipanindugan man, balikan ta na so kunyan, balikan ta na so si Senador Marcoleta, with the introduction of Senator Marcoleta, naglangkaw so barkan diskusyon sa kunyan sa Senado. Kumpadring Noel, maray na aga tabi. Good morning, baby. Ay, pare. Opo. Saro pa duman sa violation. So, pagtarambaga ni pag-interpolate ni Senator Peter Cayetano. Duman sa section, may sarong section pa duman. Tapat sa section so, violation. May sarong pa section duman na sa Congress dapat gabusin daw, nakaaram, gabusin daw, nailing. Oho. Ang saro duman na basis, nagtaram si Senator Marcoleta, nakuha ni ngayon mismo, dahil ako nakailing. Oho. Siya baga, Congress before. Yes. Kaya duman ang basis ka ito, kaya sa kuya, yan na impeachment ka. Totally, gariin dali. Yes. Oho. Pero siya man ang abo. Diba? Kasi nahiling mo rin yun. Sa'yo ka nakahilig ka piatos. Iyon na nga. Maraya na yung tipi. Diba? Sige, compadre. Salamat, Abi Pare. Sige. Tama ka dyan. Iyon na nga. Iyon na nga niyan. Kaya, with the infusion ni Senador Marcoleta dyan sa Senado, naglangkaw subarkan diskusyon, tabi, dyan sa Senate, sa Upper House. And maray tayaon man nga ni si Senador Alan Peter Cayetano. O yan, tabi. Sus Mariosep naman ngunyan, nakaukod naman kita ning dakol duman sa kunyan sa hururo na ito kasuhapon sa debate kasuhapon with the infusion of Senador Marcoleta. Si Senador Ontiveros, igwanin mga portion kan sa ayang pagkasenador na mina-confirm ako. Lalo na so pag-imbestigar niya duman kay Kibuloy, Bagatabe, buda itong so duman sa Senyor Aguila. Yan, okay ito. Pero parang political lang parang serial ang pelikula. Now, with the introduction of Marcoleta, you have now to be prepared legally. Tabi? Gari mabalik na kita sa panahon duman nara Miriam Defensor Santiago, Joker Arroyo ngani, Raul Rocco, Heherson Alvarez, Chufisto Gingona, to name among na iyon ang pinag-iidaw mo niyan, maibalik ang kunyan, ang golden age kan Senado as a true, sabi na nga ni, place of wisdom and yun na nga ni integrity. Yan, Yan. So, sana dakol pang mag-arabot na araw ka na public debate, taday ka mo basta-basta makakakunyang ki Marcoleta.
kan iyan. With the likes ka mga senador mo niyan. Para pasintabi sa mga nagboto kay Robin Padilla, kay Bato de la Rosa, o si iba pa, nako. Sana makabalik ang mga arog ka ining caliber, kara Marcoleta, kara ining Alan Peter Cayetano, yan. At nganing day man kita mas short change, diyan sa tuyang pagtiwalaan kan mga lawmakers niya to sa upper house. Ayo, tabi, Chief Justice, yan. Saro sa mga impeachable officers yan. Chief Justice, yan. Yan. Uni, hilingunin dong reaction ni kansarong listener, medyo adverse, Kaya lang hilingon mo. Sabi niya, ang problema, bako manan Supreme Court ang dapat magresolver kan kaso segun sa konstitusyon. Ang Supreme Court ngunyan ang nagiging unconstitutional. Yan, tabi. Ang araw ka ining mga, iyon na nga nini, so pigasabitan na the Supreme Court is the last bastion of democracy, tabi. Kaya nga ni Supreme, kung daitanaan susunodun, papaano na? Bako? Yan. Igwanin mga kunyan, igwanin mga debate na ining impeachment is the sole jurisdiction kan Senado. Pero, tabi, baga, day man iyan nakaput at issue pa, duman sa kunyan sa isinaangat na petisyon sa Korte Suprema. Now, who will decide? Tabi, kung araw ka na mangyari. Kaya ang mga araw kaining reaksyon na is, this will result to constitutional crisis. Kung daing magpapasibog, daing magpapaunod, that's our point, daing magpapasumitir. Yan. Kaya nga ni baga, dipisil to avoid an araw ka na class of the institutions, someone has to give way tanganing an demokrasya da imawara. Bako, kaya nga ni Supreme Court, yan, the ultimate arbiter, tabi, day man pinag-question sa jurisdiction kang Senado. What was questioned was the process kung sinunod. Day man tabi tukar sulaman kan impeachment kung totoo o bako. So process lang kang pag-file. Kaya duman man nabitin so tao, maski ako nabitin, ano ba talaga ining ginibon ni Sara Duterte? Tama pa ba o sala? Taday pa man tabi baga, nagkaigwa nin impeachment proceedings. Kung gusto nga, sabi kan Supreme Court, kung mo yan ngayon nindo, next year pwede na naman iyan. Tabi. So yan po ang nangyari. Sana dakul pang mga masubaybayan kita dyan na mga proceedings with the presence na of Senador Marcoleta and siyempre si Peter Cayetano dyan po sa Senado. Tibad lamang maglangkaw na ang level of discourse, not just the likes o itong so parang cinematic effect lang, Riza Ontiveros, which ang sa iyang pag-deliver, kan sa iyang punto, kan sa iyang demeanor dyan sa pag may mga committee hearing, may plenary debates, is just appeal sa emotions, na parang malabsay sa legal backing, Lalo na pag on live TV, buda sa internet, grabe ang mga araw ka. Madidiscover niya to. Pag igwanin mga naglalaog dyan, nakaka-infuse sa Senado na mga Batikano, mga trial lawyers, dyan madidiscover ta, sala pala sa binuto ta. Ay, tama pala sa sarong ibinuto ta. Ay, sa masunod pala, dapat magpili na kita kan araw kaining dapat na maging senador. Diba? Yan. Anong advice? Pasensya na muna, Karen, nagdiretso kita, ha? Kan sa tuya mapagoro istorya. Si Karen Nicole Ala, kasubago pang nakabitay,
An sa iyang pangaran? Ala. Baka matindi ni o kaya Igo interview pa din. Day man, sige. Karen, good morning. Thanks for waiting. Go ahead. Redial na lang tabi, Karen, ano? Mientras tanto, oras Pilipinas, alas 9:34. An oras hatod sa Indokang. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, kapalibutan ta at tamanon ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipya Festival. Ngayon, nasa ika-22 taon na, Kipya Festival 2025. Mula August 14 hanggang August 29. August 14, Holy Mass. Opening program, Motorcade. August 16, Konsyerto sa Kipya featuring Magnus Haven. August 18, Marathon Kargaan Agom and Interbarangay Boxing Competition. August 22, Lechon Cooking and Eating Contest and Kipya Beer Plaza. August 23, Mutya ng Jubilar 2025 with celebrity guest Michael Sager, PBB Celebrity Collab Edition Housemate. August 24, Konsyerto sa Kipya featuring Nobita. August 25, Tukak Ulutan. August 28, Social Civic Parade and Titik at Musika para kay Juan Bautista. Procession of Saints with brass band, fireworks display, and disco sa Kipya. And August 29, Feast Day, Uncelebrated Mass. Kipya Festival 2025. Hatid sa inyo ng LGU Jubilar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipya Festival 2025. Tuhod, siko, baywang, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritis yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat.
Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. In my search for gold, I've traveled far, but the gold I seek ay nasa McDo na! The new Golden Chicken Curry Filet. Curry sauce that's so flavorful and delicious. Wow! Mapapa-extra-rice ka! The new McDonald's Golden Chicken Curry Filet. Sulit busog with extra rice. 99 pesos lang. Price varies. Available from July 15 to October 31, 2025 per GTI Fair Trade Permit number FTEB 230607 series of 2025. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sa mahigit 15 taong paglilingkod na natiling tapat sa sinumpaang tungkulin sa mga kababayan. Mula educational assistance, mula high school hanggang college, tinulungan ako makatapos ng Ako Bicol. Tulong medikal, Dakulang tabang po talaga sa muan Ako Bicol. karagdagang hanap buhay, Salamat Ako Bicol sa dagdag puhunan. libreng patubig at ilaw sa mga kanayunan. Salamat po sa Ako Bicol. Kaagapay mula noon hanggang ngayon. Salamat, Ako Bicol! Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, outgoing Congressman, Attorney Jill Bungalon, and incoming Congressman, Attorney Alfredo Pido Garbin Jr., ang aming pong taus-pusong pasasalamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2.
One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience, happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Anhagad kong pamibi ali sa sendo. Danganing ini sa itong pagtiripo nini, entertainment, at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa itong mahal na Diyos. Salamat po! Itagabos may paninimagan sa namagsaro. Itagabos tiniripo ninyo sa Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kaso kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, at garicus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, James Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex.
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Pio Fernandez, Tingogan Banwaan. Thank you so much po duman sa mga nag-text pero due to time constraints aram sa naman baga halipot man lang ang sa tuyang oras may commercials reports date tabi na mabasa gabos-gabos. We will find time pagkatapos kan report ni Karen buda ni Chief Jimmy itong sa mga reaction man duman sa satuyang temas tabi Thank you so much tabi sa inyo. Sana dai ka mo madisuspirar tabi ha. Sige tabi dagdagan tan istorya. Okay na yung connection tabi ni Chief Jimmy buda ni Karen. Voltadahan ta na si Karen. Karen Ala, on the spot report. Karen Giraray, good morning. Thanks for waiting. Yes, maraming salamat tabi Sir Pio. Good morning. Maabot sa 30 mga bisita hali sa Southeast Asian countries nagmaut giraray na makaukod kan disaster management kan gobyerno provincial kan Albay sa itang pagbisita ngunyan digdi sa probinsya nin Albay. Sa na-verifikan na impormasyon kan DCGB News sa opisina kan gobernador, ang katuyuhan kan mga ini, ang mag-courtesy call muna kay Governor Noel Rizal, pasiring naman ini sa APSEMO, sagpod na makaabot naman ini, duman sa may Legazpi City Hall, ngunyan aldaw. Dahil ang purpose kan sa inang pagbisita sa Pio, ang maukudan ang pagiging modelo sa disaster management kan probinsya, asin maaraman ninda kung paano ang probinsya nakakapag-survive din marikas sa mga kalamidad, considering na ang probinsya kan Albay, di pagtas mananggad din mga magkapilang bagyo sa saruksa ng taon. Yaon sa presente, nagko-courtesy call ang mga bisita ng mga ASEAN nationalists kay Governor Rosal, kaiba si Provincial Tourism Officer Dorothy Collier. Medyo mahigot po pagbirisita kay ni na ultimong pagkuanin litrato, igwanin protocol bago ipost hali sa OCD. Pero ang pinakakautuban kay Mr. Pio, ang ihiras sa mga ASEAN visitors hali sa Thailand, Indonesia, Malaysia, Cambodia, Laos at iba pa, kung paano na mamaster sa halawig na taon kan Albay, ang pigaabot na resiliency, as in disaster management, pati ang mga klase ng liderato na pinagdigibo kan mga uminaging chief executive kan probinsya, kada may kalamidad bilang sa isang pinagmimitit na matibay ang probinsya sa mga siring kaining bagay. Yan ang report. Karen Ala, DCGB News. Thank you so much, Karen, sa dagdag na istorya hali dyan sa Capitol. Karen! Garog ka ng mga event pa ding na mimiss niya to ang presensya ni Sir Cedric Daep, ang AFSEMO chief kay to. Buda na Governor Joey na Salceda. It cannot be denied na ini si Congressman Joey, kan dati pang gobernador, duman nagpuuntabi ang pag-alintuto kan Albay, pasisiring sa pagiging modelo sa pagpadalagan kan lokal na gobyerno may relasyon po sa pagpreparar, pag-aktibar, asin pag-recover kung igwaning minaaging anuman na kalamidad digdi sa satuyang palibot. Jimmy Nasalita, on the spot report. Chief Jimmy Compadre, good morning. Yes, salamat kadi maray na aga sa mga dagdag niya tong bareta. An ambisyon ka national government, food security or food sufficiency,
alagad pagabot digdi sa level kan mga parauma, lalo na digdi sa 3rd district, ang dakuldaon na hapot, paano ini marirealisar kung mismong mga parauma disganado na magtaranom. Digdi sa 3rd district tabi pa de, Uwas, Libon, Pulangi, haros mga rice producing municipalities ini. Ang problema, disganado ng maray, ang mga parauma, dahilan sa ang produkto nindang paroy, pigbabakal, presko, 8, 9, sundo 10 pesos sa pribado. Sa NFA man, clean and dry, 12, 13 pesos, on and off pa ang pagbakal. Wara na padumanan ang mga parauma, base sa indang mga inagrangay, dahilan ta, primero, gusto ninda magtaranom, so mga nagkadirestroso na mga pasilidad sa irigasyon, flood control, na ipagparabarita na niya to kan mga nagtalikod na mga aldaw. Lalo na sa Bagyong Christine, last year na iyon ruminapado kan mga infrastruktura digdi mga makabasa nagkabaralunbunan. So iba nagkairirahay, so iba majority, dahil pamantabi pa de. Ngunyan, naginguwan na makapagtanom, makapagproducer ni ng mga produktong paroy. Ngunyan, haros kulang na sa nanghagadon sa indang mga produkto sa hababao na presyo. Pagabot sa merkado, magbakal ka kibagas tabi pa de, tal kumusta haros day man nagbabago ang presyo alangkaw. Ngunyan, basado kay Kapitan Raul Sirio kan Barangay Busak, saro manining official kan Irrigators Association kan mga parauma, na didisganar na ang sayang mga nasasakupan, asin ng plano, mag-stop na nga na sinda magtaranom. Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Yan ang report analysis kan mga istorya dyan sa 3rd District. Jimmy Nasalita. Disganado na ang mga paraoma asin may plano ng magpundo ng pagtanom pagkatapos ka na eksperyensya nindang sitwasyon ngunyan na barato ang bakal sa sainda, bibarat sinda kan mga local traders and kung di bakal makan NFA alang ka mangkunta na pero pambihira basado sa pahayag kan mga paraoma ang siring na sitwasyon iyon sa inda na na-eksperyensyahan dahilan sa arog kaan ng mga rasones kaya delikado yun na kung arog kan remember kasuhapon baga na ibareta na kan palasyo na ngunyan paano panahon kang anihan saro sa problema is yung influx kang imported rice tahababa so tarifa yun binabaan ba ka ito so tarifa kan mga imported rice tanganing so pag-abot sa merkado, magbarato man sa presyo. Kaya lang rumdum nindo so piga para istorya, taka ito sa tingog kan banwaan baga na trigger nga ni Kongreso sa panginot ka ito ni Congressman Joey na magbilog ning Quinta Committee, 5 komite ba iyan na pinagsararo, tanganing pag-iristoryahan ang food security. Ano ang nangyari na arog ka iyan ang sitwasyon na saro dumanso hoarding, economic sabotage nagbutwa, may manipulasyon kan mga darakula na suppliers nin na importer suppliers nin bagas nagluwas anduman sa hearing manipulasyon kan supply which in turn igwaning epekto po sa paglangkaw kang presyo kang kada kilo kang bagas. Ngunyan sabi duman sa hearing ba ito Quinta Committee na pinamamayuhan ka ito ni Congressman Joey, ano ngayon mga suwestyones nindo? Babaan ngayon sa taripa, medyo halangkaw ngayon sa taripa. So kada metriko tonelada gayon na paglaog digdi sa Pilipinas, imported na bagas, iguning halangkaw na babayadan na taripa sa adwana, sa customs. O di sige, binabaan. Numan baga na konsara kong diyo, ano ngayang ginibunid? Binabaan mi na ngaya, natatang presyo kang paroy, ang bagas, sa merkado halangkaw. O duma naman nagbubutuan na,
somewhere along the supply chain, dumana nagkakaigwa nin problema. Igwa ning masyadong nagbebentahe somewhere along the supply chain bago makaabot duman sa tiendahan diyan sa mga saudan. Igwa ning mina switch kan presyo palangkaw bago makaabot itong bagas sa saudan. Kaya itong sa mga retailers maning bagas sa saudan, biktima man an kay itong sa mga manipuladores. And ang final victim kang kitang mga end consumers. Ngunyan, so tarifa baba, digulpe ang naglalaog na bagas. Anong nangyayari? So mga parao mata, iyunaan, suanin ninda na paroy, barato ang bakal padingnal. Barato tagulpi ang supply. Ngunyan, so desisyon kan gobyerno, stop na ang pag-importar nin bagas. Tagulpi kitang bagas digdi, tanganing masimbagan, uyan ang report analysis ni Pading Jimmy, ni Chief Jimmy, sa 3rd District, buda iba pang mga paraoma sa Pilipinas na so sa indang paroy farm gate price lang kawan man lamang ning diit so presyo kan pagbakal sa inda kan mga palay traders. Yan. Tatalagang malulugi po ang paraoma para tanom ning paroy nata. So inputs, pag sinabing inputs, abono, gasolina sa indrang traktura, buda iba pang mga pigagamit nila dyan, pestisidyo, mahal. Tapos, barato so pagbakal sa indanin paroy, kaya lugi. Halangkaw so farm inputs, hababa so bakal sa farm gate, kan mga kunyan, kan mga paraoma, bibakal sa inda, hababaon ang presyo. Mabakal man so NFA, kumbaga bulan-bulanan, bakong so year-round, mahal man ko taana so presyo kang kada kilo kang paroy. Pero bulan-bulanan, they are at the mercy kan mga private traders. So ngunya na ang saro sa mga posibleng solusyon is stop muna. So pag kunyang kambagas, pag importar, and ngapit na panahon lalangkawa naman ang tarifa kaan, tanganing so lokal na produksyon iyo ang kumawat digdi sa satuya, thereby giving chance duman sa mga local farmers niya tunin palay na maibenta man sa inang paroy sa halangkaw man na presyo na mabubuhay man ang sektor kang paraoma. Kaya tibaan masolusyonan iyan na sitwasyon na antabi. Bako sana sa 3rd District, sa bilog na Pilipinas iyan, na mamatian mapatidig di sa satuya. Tadyan baga sa area of responsibility ni Chief Jimmy, ni Pading Jim, yaon din ng rice granary kan Albay. Dyan sa 3rd District. So, nagpa-load tabi, napadarahan ko na ikaning load, 50 pesos man tabi ito. Sana na-receive mo na yung sa TM. Maki-text man tabi maki-text man tabi. Yan. Kung na-receive mo na. Ini pong mga text na ko, pasensya na talagang kunyan lang kita ang pero may babasahon kitang saro o duang text man so day po day madagit day mamundo so day tanan nababasang text budat chat igong saro digdi sabi na 8703, the Supreme Court is correct about its adjudication of impeachment of Vice President Sara Duterte. Article 9 of the Civil Code provides no judge or court shall decline to render judgment by reason of silence, obscurity, or insufficiency of the laws. The Supreme Court is mindful that impeachment is a political question. But just because someone who filed a petition to the same, so the Supreme Court is duty-bound to render its judgment to the matter. Yan. Hence, the Supreme Court does not have any flaw to its commitment to the public to render its legal judgment in accordance to its wisdom. Gustong sabihon, sa Civil Code daining man na korteng dapat na magsayuma, daining judge or korte na mag-decline, na mag-render ning judgment. Once na igwa, nin magsangat sa inda, nin kasong dapat aksyonan. Although ngayaan impeachment is more of a political nature. Pero kay puhan man giraray, magdesisyon so Korte Suprema iyon ang sa indang mandato.
Last line of defense nga ni kan democracy. Tama man ni tabing kuan, tama man tabi ining reaction mo 8703. So iba pa tabing mga reaksyon, sorry po talaga, mea culpa. Day na abuton kan oras. Salamat kan sa inyong pagantabay, mahal na Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat